Ti Masakbayan. Ti napalabas, kasta unay ti bartak ni Dorina. Isu nga intulod da ito ni Charis, iti balayda. Iti sabali abangir, napanunot dagiti agasawa nga amado kan Dina. Nga ipandalaan nga ni di Amerika ni Dorina. Gapo iti saan anasayaat, nga ugali ti balasan. Gapo iti dayta, ad-addan ang nagaramid ni Dorina iti saan anasayaat, iti babaunag da. Ijay matpagadalan, nagdanag ni Dorina, gapo iti naamuan na. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Friend, ado ti bagsak ko. Saan ka makapagturpos? Anya ti aramidag. Daytoyan ti kanayon ko nga ibagbagakan ka, edi friend. Anya nga ita, sa balimat nga mintinan aramid mo. Diya kaya ti agbati dito high school. Kayat ko ti makaturpos. Awanan mabalin mo, Dorina. Tinasayaat, ibagamlaangan daytoy kadagiti dadakkel mo. Diya ka mo no kasano ti panangibagak kadakwada. Mariribo ka na. Naimbag amalem mo, Dorina. Kayat mo ka dita isaganaan ka iti merienda. Amok ngamin amabisin ka anagapo iti pagadalan. Saan na ka mabisin? Kan mabalin ka di? Aglisi ka iti dalan ko. Ha? Imbagak ka ding agmulagat ka. Aglisi ka kunag. No di mo kaya ti aglisi. Kung taran ka langan. Ay, sige. Aglisi akon, Dorina. Saan kan nga agungat pa'y? Manang, sa dino ka di manan ti papanam. Malaman, ngam rumor ka pa'y laang. Sapay itugot mo manan ti kutsi. Amangan numakaungat manan kan kanidadi. Di nagpakibiyangan. Kayat ko ti agrelax. Kayat ko amalipatan ti parikot ko. Manang, grabiin. Amangan no adadakas ama pasamakan ka. Nurumor ka pa'y laang. Awan bibiyang mo kanyak dyan. Ala, aglisi ka dita. No di mo kayat apadungparan kalangan. Anya, talagaan naturay ka, manang. Sige nga rod, aglisi akon. No talaga asaan ka amalapdan. Agan-andad ka nga rod, manang. Nagadupay lang ibagbagam dita. Ha, manaktak ka iti pagnak. Agyamanak, Maridina. Imanugot ka matlaang ga umatendar iti kasangay ti may sa agayom ko. Si kakit diti pagyamanak, Mare. Gapo iti panangawis mo kanyak. Nailiw-liwag ko iti apagapaman ti parikot ko, may papan iti anak ko. Oh, wen nga agpaiso. Kumustan di Dorina? Imanugot ka di amapan agnaed ijay Amerika? Dayta nga ron ti parikot mi ita, Mare. Gimuran sa ni Dorina gapo iti dayta. Saan na akayat ti mapan iti Amerika tapno agadal. Di na kano kayat ti mayadayo. Ket, ituloy yulat ta ka di ti plano yo? Kasta ti kayat ni Amado. Madlaw ko amadanagan ni Dali gapo iti dayta. Agdanag, amangan kanuno pumanaw ni Dorina, asaan mi amasiputan. Panagkunag, saan adayta ti solusyon iti parikot mo? Amangan no ad-adda nga agrebelde, no ipilit yo ti kayat yo. Ay, mariribukan akmat, Mare. Anya nga ti rumbang ama aramid maipapan iti daytoy. Pagsaritaan nyo mananday taabanag ka ni Pari Amado. Panagkunag, ad-adda ako maro ti sitwasyon, no ipilit yo nga ipan ijay Amerika. Bay Mare, padasak to manan nga ibagaday ta ka ni Amado. Wen, Mare. Nala, itulod kan ijay balayo, sakbay nga agawid ahak. Agyaman akmanen, Mare Alma. Nasaya ata si mangpat kayon, mami. Ada na patag na ibagak. Apay, ada ka di parikot dyan, iho. Rimwar ni manang Dorina. Kat intugot na pa'y ti kutsi. Anya, linapdam ko maa. Amangan numapan manan agbartek. Kat adada ka sa mapasamak kan kuana. Pasensya kayon, mami. Namjak na lapdan. Gapot ako na namat ngamin apadong paran nak no sa anak nga aglisi. Anya?
Apay mo tan nagbalin na nakasta ti ugali di kabsat mo. Natangkan una yon ti ulo na. Madanaganak mo't lang iti kabsat ko, mami. Amangan no adang agpaisudakas ama pasamak kan kwa na. No agmaneho anabartak. Bayam, padasak nga awagan iti cellphone na. Bareng sungbatan na. Pangaasim ko, Dorina. Saan ka kumamanan nga agbartag? Amangan madadakas ang mapasamakan ka. Anya? Charis, di ka di madanagan. Awan to ti dakas ang mapasamakan niya. Gaputan na laing nga agmaneho, no oray na kainumak. Isungarod nga data ita dito tapnoag-enjoy. Kaya't ko amalipatan ti parikot ko. Naibagam ka din kadagiti dadakkel mo tinaamuam itay ija school? Ti saan mo ba nagturpos ti kayat ko asawan? Dayta nga rod ti parikot ko. Jak ammo no kasano nga ibagat. Sigurado nga at nga ung tandak no maamuan dati may papan iti dayta. Amang ano talaga nga ipapilit dati ipapan ko iti Amerika no bilang. Ay, basol mo matlaang Dorina. Saan mo asinaysaya tinagadal? Anya ngay ita, si kamat lang ti agparikot. Lipatan tabay lang dayta. Aginom takit di. Tapno malipatak tinadagsan aparikot ko. Dina! Dina! Umay ka man ditoy. Darasam! Apay ka di, Amado. Kas kabot na maururaman nun. Kita da ito'y nag-text iti cellphone mo. Apay ka di. Anyamin ay ati ko na tinag-text. Apay ang makaungungot ka. Basaam ti text na. Advisor ni Dorina dayta. Masapula mapantakan no iti pagadalan da. Ha? Apay ka no? Ang mga numa ipapanday to'y iti umadanin a graduation da iti high school. Saan? Masapul ka no ang mapantay jay. Gapo ta ipalawag da no apay asaan pay a makaturpos ti anak ta ita atawan. Anya? Ang apay? Apay asa na makaturpos itaatawon ni Dorina? Ti amok kat agad-adal mo't anaimbag. Mapantay ton bigat. Masapul a maamuanta no apay asaan a makaturpos ni Dorina. Oh, talaga aparikot ti papay dayjay nga ubing. Apay nga imay kayo dito'y kusina, madam. Mangrabii kayo ka din. Agidasarak ka din. Saan pa'y dali? Madamdaman tulaangan. Inasikgan ka. Gaputada kayat ko nga ibagakan ka. May papanitian niya, madam. May papan ka ni Dorina. Ha? Anya ti may papankan ko na, madam. Adda ka di manan inaramid na kalukuan. Amom ka di, asaan ang makaturpos ni Dorina itaatawan? Anya? Nga maapay. Agad-adal mo't saan ka di? Kasta ti amo tayo amin. Gamaamuan tayon tutipod no ang makagapuin ton bigat. Mapan kami kani Amado di pagadalan da, tapno amuan mi tipod no ang napasamak. Anya no bilang pudno ti atap ko. Nakababainan ka da kayo, madam. Ala, saan ka pa'y nga agpanunot iti negatibo? Maamuan tayon to ti amin apaman ang makasarita mi ti teacher ni Dorina inton bigat. Rumuarak dina. Inaksukunen ni Dorina iti bar. Anya, ang sa dino abar? Iti may sa abar iti sentro. Inawagan naktigayem na ni Charis ket imbaganan no sa dino ti ayanda ita. Anya, sumuro tak, Sir Amado. Sigurado ka, dali? Sanan, saklatan ti mapan. Sumuro tak, sir. Tulungan kayo amang yawid kan kuana. Ala, isurot mo ni Dali, Amado. Nasaysaya at lang agpaiso, no adda kaduam amang iawid ka ni Dorina. Alangarod, agsagana ka ta mapantan dali. Masapul amayawid ta ni Dorina gaputarabiin. Wan, sir. Mabiit laang tagpulusa. Nagbayat kas ti abiyan, Charis. Agtalawak sa langan. Tapno nawaya akon ang mga ramit kadagiti amin na kayat ko. Kumkumpurmi man ang di bagbagam, Dorina.
Gusto kit di dayta na pa nagbarbartet mo. Agawid ka kit din. Umay ka, itulod ka dya balayo. Apay ka di akil joy ka, Charis. Aginom kamat ngamin ano kayat mo. Ag-enjoy takit di. Umay ka man lang, tagsala tayo di sango. Anya? Ay, saan ka naman pa nagsala? Umay ka kit din, agawid tan. Ay, tiyak kayat. Dito itapay laan. Takayat ko pa iti agbartag. Sir, dagijay da Dorina kanti gayom na. Nakatugaw da iti da iti abanta. Umay ka, asit gantay da. Wood, sir. Charis, order ka pa iti mainom. Naibusan ti arag. Dorina, addan da dadim. Una yan ti kasta alangan, Dorina. Aramid ka di tinanakman abalasang ti umay aginom iti arak iti kakastoy a lugar. Dani, apay nga adda kayo ditoy. Kasano anaamuan nyo nga adda kami ditoy? Sana nanas ka na maamuam no kasano anaamuak. Ala, tumakder ka di tan tagawid tayo. Tiyak kayat ti agawid. Kayat ko pa'y ti ag-enjoy. Bay-bay andak pa'y laang ditoy. Sana bale. At damat ni Charis ang kadwak ditoy. Saan kumanatangkan ti ulong, Dorina? Ala, agawid tayo. Nagalas ti kasta alangam. Mami, sa dino tinapananda dadi? Napanda sinukon ti kabsat mo dyan. Ha? Sa dino ka di tinapanan ni Manang Dorina? Apay ang masapul asukunan da. At damot tay kutsi nga inaramat na. Nalabit asaanan ang makamaneho di kabsat mo. Gaputan na barteken. Iso na sa isaya at laangan ang mapandasukunan. Unay mat ngaminan ni Manang. No apay ngamin ang nagbalin matan anatang kanti ulo na ita. Huwag nga rod iho. Mami, damagak man laang kada kayo? Tiyan niya. Sige, damagam laang no anya dayta. Mami, italaang adamagak daytoy. Ngam, nabayagan ang nakitak. Tiyan niya, iho. Nakitak ngamin i Jessie Lidyo kan ni Daddy. Ti may isang adoption paper. Nakitam ti adoption paper? Huwag, Mami. Kaya't ko kumaamaamuan. No asino ti akin ko ka iti dayjay. Amok asaan atong palbiyag ang mailimad mi ti kinapudno, iho. Ha? Ala, dumngag ka. Taisalaysay ko ti amin kan ka. Sir Amado, Ma'am Dina, sa anak matlaangan ang makapagtrabaho kada kayo. Gapo iti sitwasyon ko. Isong agpakada ako. Dali, saan da kamot apapapanawan dito'y balay? Kan may sa dino matlaang ti papanam. Ang mumimat nga awanen pamilya mapagawitan. Wan mat ngamin dali. Dito'y kayon iti anak mo. Agnaed kayo dito'y, aging ga iti kay kayat yo. Mabayin ako na yun kada kayo, ma'am. Sir, sige, umanugot ako niti kayat yo. Saan ako na pumanaw dito'y balayo? Kat ipalubos ko nga ang punan nyo ti pasngay ko. Agyaman kami unay, Dali. Di ka madanagan. Sikamot laang ti mga sikaso iti anak mo. Matarabay mo matlaang iti panagdakkel na. Husto ti ko na ni Amado, dali. Ikarimi nga ipatagmi ti ipasngay mo. Agyaman ako na kada kayo, ma'am. Sir, gapot na oray na paayak kan ayat. Adda kayo amang ipatag kan mangtad itinarimat ama sa kabayan ti anak ko. Ay, kasjay gayam. Kat ni Manang Dorina day di amaladaga. Wan iho, kat impatagmi ni manang mo, kas pudpud no nga anak mi kanidadim. Kas tagaya, Mami. Ngam sayang. Sayang ta nagbalin mat anasukir nga anak ni Manang Dorina. Saan tayo asumuko amang iwanwan kan kuana? Mangnamnama kami, nga agbaliw tumatlaang tikabsat mo. Sumurot ka
kan kadadadim, Dorina. Kaya't kumutan ti agawin. Anya, ngam dyan pa'y kayat ti agawid, Charis. No, dinangon kayat akaduan ditoy. Panawat naklatan. Tumakder ka ditan kunak. Ala, agtungpal kan, tapno makaawid tayon. Pangaasim ko, Mamot Dorina. Tungpalam ni Dadim. Agawid tayon, gaputarabiin. Taas sino ka kumaamang manmandar kanya kiti kasta? Hoy, bakit dali? May sakalaang ababaunan. Iso nga awan karbangam amang mandar kanya! Talaga abastos kan, Dorina. Ala, agawid tayon. Di mo urayan a maibus ti pasensya. Dorina, pangaasim. Di ka nagpaguyod. At datayon dito igit ti kalsada. No nagadda yung tumot nga minti ayan ti bakante aparadaan. Ay, tsak pa'y kayat ti agawid ko na! Hoy! Dorina! Di ka taray! Dali! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.